Takwenya olaing'urani loloip lang tena teipa kaagira airoroki ekaaji Julius Olekuyioni enoshiake rishata sidai nikiriamari pokira teine nitii itii ang tinakata indipa ainosa sapa araki igira anya sapa anaa keyieritai Kaisis Enkai tenkaraki naitabaika iyiook ena teipa. Meisisi Olaitoriani. Ayieu taata nikiomon kigira aiteru. Papa lang otii shumata kijo ashe amu ira Enkai. Meisisi enkarna ino Yesu. Nyaaka aitabaiki iyiook ena olong e Alamisi pee kitumoki aiteng'enata mbaa tena rishata oloip lang. Tamayiana ele payian nimayian ena tomononi. Tamayiana ele barnoti wena kerai. Tenkarna e Yesu kitoomono. Yesai. Basi kaaji nanu Julius Olekuyioni naisho Enkai enashe tenkaraki enaai rishata, tenkaraki enaai teipa naitabaikia iyiook Enkai. Eton ajito ashe te lelo pookin oogira aitayu erishata enye pee kitumo tenkata nikijo enoloip. Ore oloip lang naa erishata oshi nikitumo kiimaki imbaa. Aiterua apa ainosaki intae enkatini ai paibung'ita Tanzania, anyaaka sii ainosaki intae imbaa e generally maisha ai, kake kayieu taata nikinteru aipang aiteng'ena amu ketii imbaa naishaa nikinteng'ena. Naa ore kuna baa nayieu nikinteng'ena naa eh, enkishui apa. Ore taata iltung'anak kumok netaa le town, eitu etum inkera ang ena ishoi erishata natotona toonkang'itie neeku kayieu ake tenaa iyata inkera te town kayieu ake naa tenaa igira aton teine eh, kayieu sii nikishukokino taata ajing imbaa enkishon apa natulusoyie ejo taata iltung'anak TBT ore TBT naa keji throwback Thursday yani peedamuni tenkolong e aramisi nkolong'i apa kumok naatulusoitie naataasate entoki naji naataasate araki indim atejo nkopa kaning taata tooredioi ormaasai kaning irmaasai egira alau enkarna najing TBT neeku ekindim aatejo aramisi oonkopa maiteng'enata siiyie kimaasai penyo kake kegol oleng amu ore olaiteng'enani pookin naa ekegol teneiro tedukuya kulikae aiteng'enak kake anyok ake sinanu aliki intae nena nainepua. Ore taata te TBT araki toonkopa aramisi oonkopa naa kayieu siiyie nikishuko aitadamu ate nkuti baa naatulusoitie naa kayiolo ajo ilo ashipakino. Ore taata naa ekiimaki eh, oltonie liapa kira irmaasai napa ang'itie napa manyat sapukin nainepu enkang natii nkajijik tikitam nkajijik doi tomoni uni araki ake ninye nkajijik tomon neilep naa keji ake ore elde naa ormarei lole ng'ania ore elde naa ormarei lole ng'ania neeta entoki naji entaloishi amaa nkera ina rishata keeta apa nkera nkilani naa ketii nairrag tosanduku araki entoki naji wardrobe amaa apa nkera kaabila oonamuka apa ishop inakata so kipuo aiteru nabo o nabo uh, ore enedukuya naa ekipuo aiteru tentoki naji eh, enkanyit maiterunye sii enkanyit ore ena toki naji enkanyit naa meeta structure toormaasai duo naijo enoshi naigero te sukuul naji iheshimu oltuala le sukuul nikijokini iyewuo sukuul late naa ormalimui le duty loing'uraa olchafu iloisotok oltung'ani leitu edung. Ore tiapa naa ore esiai enkanyit matters discipline naa ore apa oltung'ani oos oleng naa eh, pooki tung'ani botor teyie ore pekinepu oltung'ani botor teyie ata oliayang ata olimiyiolo naa ekinepu nitayu enchipishipi amu meesapuk apa enkowuarisho meetae apa kulo tung'anak taata oyau enkanyit toltauja torrok ore apa pekinepu nigira aimalimal nikindong'i inong'ueitin apa naidong'ieki iltung'anak inkera oleng Toning'o ena kerai ena naagira ainining, toning'oki ele tung'ani ogira aitirring'a tinewueji, maayaki ake duo nkuti kupa. Ore apa eh, oltung'ani enkerai sana sana enidong'ieki naa tinimalimal te shoo. Ore piipuopuo shoo, ore entoki naji enkimalimal naa ninye taata eji ai misbehave eh, ishomoita ning'uaa nkishu, ishomo aiguran ne, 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 nerikino ntae inapa misbehaving mee ninye amorisho nemae eh, kake inepu ajo ore piimal peepuo nkishu teneshula nkerrai onkulie kerrai ana tiniminie naa nyoo apa nayau enkimalimal enkiguran oonkera kedala ake nkera ninepu aa kakwa dalaritin apa eeta nkera te shoo irriki iloing'ok eetae enkirrikino ooloing'ok eetae kulo oing'ok ate neetae kulikae oing'ok apa likintayu aa lemodiei aa iltulele laa kerrumori neeku naa enkop ing'orita nkera nerikino ajo king'ori duo ntokitin itayu sii irkiku lolamuriaki eetae olchani oji olamuriaki laa ore piidung naa intayu oloing'oni oota mowuarak indim sii airriki iloben niyau iyie olobei lino neyau ele likae olobei lenye neeku iloing'ok eetae sii ae eh, kimalimal naa kidim ayeu eh, tenepuo inkera ainosaa irng'anayio tentim amu keetae apa irng'anayio kumok likinya tentim eetae ilama, eetae irng'erio, eetae orkiarrenkure, eetae ilamuriak, eetae osanankururi, eetae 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 olchani oji olodong'anayioi. Eh, ata naarri irmorijo apa taa kake ore taa ining'ito ena minyanya ake irmorijo kake ore peeku irmorijo aaku iloshi oonyokie iloshi oodo naa ekinyi apa inakata kake kaomon ake enkerai pookin naaning'ito ajoki ibelekenyate taata rishat kake ore apa inakata naa ore itii shoo naa inyanya lelo ng'anayio pookin ninepupu ilotorok neruti ore peeruti iladuo otorok nenyae ore ilotorok naa keeta inaishi indung'ot uni eeta eh, entoki naji ilukuny naa ninye taa etii orkenkei naa kemelok oleng eeta muniren naa kajo nanu kajo aipim kajo ore kuna pollen grains naitayu naa ore piidip aitayu emeloni nerrumori aitayu entoki naji muniren naa ijo doi kejo aaku ijo orgali neeta sii irkalai oopaasha aa rankin taa oopaasha neetae ilchangaro laa ninye eiki ilotorok ore taata peiki ilotorok naa kishu naa iwonyu ake olchangaroi nerukunye orpile oibor tenewueji Naa kadamu apa ajo ore piinya ilchangaro naa ekinkenari anaa ira olchampion. Ee ira olchampion amu oonyu ake nining irkuru tenkutuk epuopuo kake ninyaal mintieu atonotu pee meji ake naa tapalikiaki taa akeyie tenaa igira anya endaa tine wueji kake kayiolo ake ajo etii oltung'ani otodua kuna. Nitoki sii aaku ore erutoto oolotorok naa kitegemea ajo kakwa otorok amu keetae ilotorok apa katitin uni Keetae dii ilotorok katitin ong'uan. Eetae apa ilotorok ooji ile maat, ore ilotorok le maat naa ilotorok laa keponu ake ninche idolta imbenek orkeek, keponu ake nemany shumata ombenek orkeek naa nepik inaishi naa kerisho oleng. Meeta ilotorok oorisho anaa ilotorok ooji ile maat. Kerisho iyiolot aa inyoo? Aa meisudoro, miyekenya piirut neeku ore enatii naa peekirish. Eetae ilotorok apa le soit araki ile mpoor naa kerisho lelo kulikae otorok kake eitu inepu ile maat enarare kake kerisho ilotorok. Ore ilotorok losoit naa kerisho oleng. Neetae ilotorok ooji ile mulug Emulug taata ore emulug naa engumoto najing olchani nakera ore emulug oo naa ore tiatua olchani sapuk naa inepu ake eeta enkiti gumoto naa ninye eji emulug naa kemany ilotorok atua ore peemany ilotorok atua naa keruti apa naa ore peeruti kulo otorok ajo sinanu piilo aitereu naa ninche ilo ainepu aa eh, ore oltung'ani duo oleng duo laa enaitiunye ilotorok naa kerut. Neetae ilotorok oobayie ooji ilotorok le kop laa keponu ake ninche nemany enkop nemerisho lelo otorok oleng. Neeku eeta nena daiki apa enya nkera te shoo. Ore piilotu nintoki ainepu nidas inkishu. Ore adas inkishu naa aiscavenge olashe, ore taata egirae ore enakita olashe ng'otonye niimu siiyie tidialo nilepoki enkutuk nabo o nabo. Mayiolo amu ijo doi meekumok apa moyiaritin nemayiolo sii ena siai taata naji kitokitokieki kule isidai maitokitokie tenkaraki biotisho kake ore apa tiapa amu nkopa naa kigira aimaki naa eh, inepu ajo eh, das enkiteng nidasaki enkutuk direct alepoki shur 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 enkoshoke taake olayioni ina amu olayioni egira aimaki tinakata otii shoo neeku ore olayioni kenya ilamuriak nenya sanankurur teninepu nenya irkiatenkure nenya iloiropij nenya ajo sinanu nerut ilotorok ninepu ajo nitoki alep enkiteng alo adas enaduo kiteng. Ibung'ita taa nena daiki pookin naa enkoshoke nabo ejing. Ore enaduo ayioni isawa ake ore piinepu eh, nitoki aaku mitukuo, mitukuo apa nkayiok. Ai ore taata nkayiok e taata naa inepu itukuo asubuhi eloito sukuul, nitoki aitukuo teipa eloito airura. Teniata akeyie enkayioni naijo emenyor enkare, nejia etiu papai lenye, menye dii ake, menye enyaanyukie. Ore irpayiani kumok ata ele laing'orita nemenyor apa, menyor enkare pii, orkesi my friend. Kadamu nanu ajo eh, ore enkolong naji ekintukui amu keng'as aaku ore orkarae ootae naa ololchuma, orkarae lolchuma laijo oloshi oyierishoreki uh, neme ninye sana sana orkarae eetae endolidol eetae entoki lita kumi neeku kiperri ake nusu ore peudoyu niperri neeku ninye epiki enkare neyauni osoit entoki naji eutut amu ore olchafu liata oltung'ani le Nkai idol oshi nilo garage enoshi kata egirae aoj engarri peoshi orangi nijia etiu ekintaini irbolot ore pinkonyi nebelunye neitoki aaku eh, eetae orpuya likiutuutieki aiutuut kwanza kadamu nanu ajo ore kira nkuti ayiok ore, ore ene dolta enewueji naa ore enewueji orgos kerok ene arok arok ake duo ore kipuo sukuul naa eh, you know, orkesi orkesi enyae pee kintukui nirowuajieki enkare neyauni orpuya neyauni eutut neyauni osabuni neyauni eilata naa ore apa eilata naelareki oltung'ani le Nkai meeji noo nyoo ore enkang nailepa naa ng'ombe eelareki naa ore taa ina ang naa ketii ina ang shumata oleng ore apa inakata naa grease teneya ake netii iltinkai oetuo nitashe kulo lolashumbai araki duake edoorieki ninye eelareki tenemunyak neyauni kimbo enapa kimbo naibor naa piitaini enkiti naa ore pielare mayiolo tenaa ng'ae nadamu ajo kejing naarri ene kejing naarri nkuti alamani naibor neeku ore piijo aiken enkong'u kelio olaini oibor tenewueji amu kimbo kielieki ore ae bae naa ore ena ayioni the same same boy agira aimaki olayioni eh, ore peelotu ang ade teipa naa inepu ajo kelotu dii ake eeta esumash ore peelotu neng'asi aisho oloshoro le ng'ole enkiti oshoro naisuisho kajo adamu oloshoro ashe taa oleng naa tanaa igira tanaa igira aibung ena system tanaa iimayie ina darasa e maisha primary eh? Tanaa iimayie ina sukuul ngero ake tejo kadamu eh, nyoo idamu iyie ainyoo idamu tiapa ira te maisha oolayiok tung'uai naa iyie enamuke amu meetae enamuke ore pee kintuny enkayioni naa ining nijo kenamuke orkigisat kake mining naa amu ore sininye enino etua apa olchoni lioriong etua naa ore naarri esiai sapuk oleng teneraposho nkayiok dama naa peetoni naa ore peeku etotona nees nkuti baa ore nabo naa pitayuni olashe eetae apa olashe endukuya Keyiaa apa lashe endukuya kerook. Keetae ilashe naa endukuya naa kerook, neetae ilashe enkila naa ore apa nena naa kulie ake duo. Neeku ore peetoni nkayiok netoni aadanya ilashe. Eetae entoki naji inkaturiak naa kibor inkaturiak naa kajo itumito empisha ele ayioni lagira aimaki. Nemebarni dii apa ilayiok irpapit ofio ofio. Ore ake pee ilo ajo kayieu naabarnie nikijokini kulo papit likigira aitotir tendukuya. Mayiolo apa ajo nyoo pitotirisho irpapit tolukuny nimitotir taata irastani. Ng'oru sii oltung'ani taata keya ninepu orpastai oota afro ashu olachesa oloshi tung'anak oodala keyboard amu ijo isapukin oshi irpapit oleng irkumok nimitotir. Mayiolo apa irpapit liapa ajo nyoo pitotirisho ilukuny. Naa tinikitiru endukuya naa era irkeek oishori oltung'ani aare. Ore enedukuya naa ekibarni elukunya nikintaini irpapit naa temukase nelelek aa mukase ata tenaa enoontare ninye kibarnieki naa teneme ninye ore tidialo eitu elotu emukase eetae apa entoki naji ormurunya ore ormurunya naa enkiti masai naikonji naa ninye ebarnishoreki naa kelelek aa enolchuma naa ore tidialo enolchuma naa enosoit naa ekintashali endukuya paa ninye ing'irtitori ometudung'oi orpapita naa keme oleng ji ake tinikito olchoni so ekibarni temukase ore piidipi nikironyi endukuya nkopa taa kuna naa ore apa oltung'ani likirony endukuya airony esegeli lendukuya tinikitiru taa endukuya nemikirony tenaa inyokie nemikirony oltung'ani onyokie naa tenaa irok nemikirony oltung'ani orok olonyokie likirony ore enaduo ayioni ore ebaya enteipa keeta entoki naji enaisiwuakini uh, kadamu nanu ajo eya nilotu nijo alotu eetae orkukuri loloshoro ore ele oshoro naa ole ng'ole ore piing'obu kesoisho enaa Olaitoriani ake oyiolo. Yaani keisoisho duo enoshi naa ore edoyio torgoso nikimpiripiro osesen. Keton ake oloshoro omeo. Paa ninye taa intushulaki inaduo tokitin pookin ninosa dama. Aajo nanu piilo aitereu. Ore teipa neyieri endaa. Ore ena daa naa eetae endaa naji orketutu. Toolooyiolo orketutu. Ore orketutu naa endaa naikwalifaya ilepa penyo alang orgali. Orgali ogol neikoni aang'ung'ur aang'ung'ur ometaa orketutu. Eetae sii apa endaa special naji madida. Neji ayarna sidai aka kiteke. Naa ore ena daa naa eitu eeku orgali neme oloshoro. Nirowua ena daa oleng. Ore pee kinchori naa toonkerereman interu. Nimbakibak aibakibak aibakibak ou ade tabaiki. Ore sii tiai rishata naa oloshoro epukorieki. Naa ore dii piitumutumu oloshoro naa ninye sapa. Ore taata oloshoro naa olee kajo ke appetizer tenkop nikitii taata. Ore apa naa ninye endaa. Yaani neoshi ake oloshoro neilepi airura. Eetae apa irpaek, peeponu irpaek tena ishui ang amu kineputua naa iyiook irpaek, naa ore kulo paek naa ajo sinanu piilo aitereu keetae irpaek ooji iloonkuruon. Ore irpaek loonkuruon naa kitukui nekinyi. Mayiolo tenaa ninye oshi ejo Oloikemba muthokoi. Kaja iltung'anak oinosa irpaek loonkuruon? Kayieu siiyie nadol. Tolikioki siiyie tenaa inepua iyie lelo paek loonkuruon. Ore tidialo kulo paek loonkuruon, ajo sinanu piilo aitereu, naa keetae kulikae paek sidain oleng. Naa ore lelo paek naa entoki naji enchaanga, enchaanga. Ore enchaanga naa eetae irpaek nebaiki nemeetae iropiyiani naidong'ieki. Neeku kitadoikini ake olobei, ore ele obei neturi atua aakut. Neeku kitayuni ake nepiki. Neetae apa entoki naji enaunir. Ore enaunir naa ninye apa itainyeki ingumot. Kake ore tioriong tenda alo naa iflat apa enaalo kake kepi enkalo nabo. Neeku ore peeku enchaanga itayuni nijulujuli enaunir paa ninye ikusieki lelo paek metararata. Yaani ore duo apa ina naa akili ajo ketumi kenya ake kisiagi. Amu ore oltinka onyaaka oshi alotu naa oltinka oji oloonkaik laa iyie oitamanaa idong'ito. So, neeku keetae enchaanga neetae irpaek loonkuruon naa kule epiki anaa supu nikinya naa loolo iyiook. Kejaa taata endaa ninyita siyie taata? Iyooki bofulo. Ore apa pee kining enkang nanyai bofulo kelelek eoshokini salute. Ore pee kidoorie iyiook bofulo aadoorie amu etaa oshi taata kegirae ainyial orbofulo enkarna aajo emukate. Ore apa naa keji orbofulo naa kemelok enemeeta aikata. Nemedung'udung'o apa orbofulo kelulung'a. Ore ninye pee ing'as ake atum orng'usil ore tooltung'anak kumok naa ina ardasi orbofulo ikafayie embuku naa olee mayiolo kake kajo kelelek aa keimi iyie tina darasa amu nelotu enkanyit neme enoshiake amu kadamu nanu ajo ore paishori bofulo nanya atua naing'ua enda kererema nanyookie naisudoo pee ore paanang'are nkayiok amu I was very cheeky najoki eh kanu bayie iyie entoo orbofulo. Ah, ore kigira ajoki oltung'ani eh, ai mikibayie nijoki ush kake iyiook naa inakata naa nijoki ai mbofuloni oshiake taata iyiook kidanyita mee taanya kidanyita paa intayu enkiti sample nikieshimu enkayioni kake keetae apa nkayiok napaasha nikijoki ai yau siiyie enkutuk maing'ong'o mitoki naa ang'ou amu keetae oshi kuna acids naashulare teneeku etijing'a enkoshoke ore enaduo ayioni ore ake peidip endaa ore enedukuya meetae eji room oonkera aa ore enkaji naatae naa keji OTC ore tiatua OTC ena aji toormaasai naa keetae ing'uetin special ore number one keetae endapash sapuk emaa nabo eetae endapash kiti naa ore endapash kiti naa ninye enentomononi ore endapash sapuk naa enoorpayiani meteleku tenaa keetae enkiti dapash naarri naibung'are endapash kiti narish endapash sapuk nerishu elenkut keetae elenkut naa ore tia katikati elenkut naa keya nepiki teneetae olaibartani anaa enkae bartani naa keya nitoini enkiti dapash naa ore tena dapash nairragi meetae ormatres ore entoki natii naa keji ntukunyeta ntukunyeta apa eetae kitobiri ake aun ntokitin naaji ilororo. Nitokini aapik irpitoii nitobiruni aitobir aitobiraki paa kitokini aiteleki entoki naji entukunyeta paa kitelekini olchoni. Naa ore kulo shonito amu ketii naa apa iltung'anak oolut neetae inkera kutitik naalut amu meetae apa diaper meetae meetae huggies aa ore enkerai naa ore piijisaidia teshumata olchoni ore peelut naa keya ake nelut ore pairara kumok naa ijo kirowua nkulak oleng neeku ning'as airura aitobiraki paa teniropiju taadii ilut neeku ore ilchonito kumok inepu aa kemuguta keya ake nejo oltung'ani entinyikai amu ataara olchoni neeku ore apa nkayiok kumok naa ore ake piindipidipi endaa nimpang'ipang'a ore piindipidipi endaa nejoki intae enchom eng'oru enirragirraga naa ore piing'as ayiolou ake ajo etabawua esaa naing'oruni inkirragat ore peepuku nkayiok neiserr mayieu naiserr pee mabuak ake amu ikewarie nemiserr naa apa irpayiani tenegolu ake neeku ore ake piiserr nikirukoo kulie ayiok nijing'ijing'i enkoitoi nipuopuo mpaka ake neetae ade enkaji napuoi airrag. Ore apa temurua ang naa ekiata apa enkaji nabo entasat naji parakuo olioseina naa keya nirrag nkayiok 30 enkaji nabo. Kai ikoni tenirragi? Ore endapash sapuk amu keetae naarri enkaji oonkera naa kejing kuna ayiok naa kumok kuna ayiok. Oltung'ani le Nkai ore pole neme enkanyit agira aiturraa Aayia taa siiyie tenenya enkayioni inaduo tokitin pookin nelotu airura niyiolo ajo keetae naake reaction enkoshoke. Ore ake peeya ni release gases oltung'ani le Nkai olee mayiolo duo amu meetae apa litmus paper kake kajo ki change ake red litmus paper metaa blue arashu ereu em blue metaa red. Ainyoo? Epuo inaduo ayiok nepuo airrag nebo. Ore eirragi, hei, ekeetae nkayiok naa kejing nkayiok 15 tendapash nirurai anaa kwaya ore peejing'i endapash neji matang'as aing'or idialo ning'or iltung'anak pookin idialo ore adake saa nane enkewarie ninyeyie iltung'anak ajoki manyaaki aibelekenya nitaani anaa lotii kwaya rra ning'ori idialo erisio taa loirung'urung ehe etii etii ake obo anaare olut ehe etii obo iyiolo ake keetae iltung'anak laa ore irura naa kiro amu eshomo duo airriki iloing'ok ashu etimira eeta entoki natodua tentim etii adake oloipirriu ore enaduo aji nirurai netii iloirrag oltiren adamu enkolong nabo kirragita oltiren tenkaji entasat naji Kool Ololosikany ore kirura nakurro duake omairriki endukuya eeta entoki naji ologol amu ore tiatua enkaji ormaasai naa keetae endapae kiti neetae endapae sapuk neetae elenkut neetae olale loolasho ning'ito ekeetae olale loolasho naa ore ele ale loolasho ore piijing'u ake te mulango neeku ing'aring'ara emulango entrance olasho orkuoo naa ore irkuoo nepiki elenkut neeni kulikae toltiren eetae ake enkeene orkuo enkine oltelelia neetae oloshi kuo orori eetae eetae iloshi mao eena pookin toltiren neeku keya nedung nkeenta neponu enewueji nirurarere neeku kadamu apa nanu aa ore kibulu keya ake nedung enkeenta orkuo ore ijo adumunye ishula loonkinejik tendapash nikilutaki nikipik irkileleng naa nkilani esukuul inchopo alotu airura neeku ore ijo ayok subui ing'ou nkinejik kadamu enkolong nabo kitii parade nejo enkayioni nabo apa mayiolo tenaa keji Befo nejo mwalimu mwalimu keng'ou ele nkineji amu ore naa enirraga nisula loonkineji orkuo le tare nironyai ore ilo akenyu miirurate miyeng'iyeng'ate naurate ore idumunye ning'as arerio ning'as aya saa kajo 20 minutes igira atalu enkinyarai ino loota enkinyarai ore inkilani nikintoipore meetae apa eji irmiranketini special aa itonini kenya meyauni ormiranketi lenkaputi ore peyauni ormiranketi lenkaputi ayaki papai lino ore ele oshi oishopito nipoti intae irara aare anaa okuni paa kedung'i aitoris aapik olalem neeku iyata ake enkiti miranketi naa keya nijo adumunye etukurrote duo ina miranketi ino oltung'ani namba 4 ogira aitoipore ore taa pidumunyenye ore sieren amu keetae naa sieren oncharkakan erisi empurrore naji entedekenya so ina maisha etubulunye enkerai apa ore idumunye naa makosa tenidumunye etaa kegirai alepisho araki yani keyieuni naa iyok eton eitu elepishoi keyieuni naa iyok naa keya naa idumunye nintoki alo sukuul ore iloito sukuul naa ore duo iyie miresa naa ore iloito enaduo sukuul eng'as aaku eitu intukuo kadamu apa nanu amu napa ang'itie naa etiiki naa saa ingine meetae enkare. Saa ingine etemerate ng'ole intoiwuo neeku eitu ninye etumi aitoki teipa naa keya nidumunye neeku ketii iltung'anak laa enkolielio ibung tenkare nikonji ajut olorok amu olorok ake ejut inkayiok ormaasai olorok tene eh, ore taa olorok naa inkejek tiabori tenewueji tiabori inkung peeworo nkung weidie wueji netii enamuke ore pee eh, ekenyu naa eh, eshukoi ore tadekenya tenkang ormaasai eh, naa keetae imbaa kumok kake ore eton itu epuo inkera airura eh, eetae apa meetae naa apa inakata cartoons naing'ori ore apa inakata naa meetae radio meetae facebook neeku ore apa ntokitin naasi teneponu inkera piiturruro tenkaji naa keetae indalaritin kiata apa siyiok games eh? Kiata apa siyiok ntokitin sidain amu keeta entoki naji oloirrabi naa ore toloirrabi naa iwoshiwosho inkaik airorokino neetae entoki naji inkiriamakinot neetae impaashat ore peyie iroroki oltung'ani aikonji nitejo iyie ira oloonkiriamakinot piibung ena aina nimbung'a naa iyie oishinda ore piiroroki nepaasha naa keetae impaashat neeku keetae impaashat onkiriamakinot eetae entoki naji enkukuo naa inkonji ake enkukuo nijo nena enkukuo paa inkonji ninkonji ninkonji nijo kaa aina etii nikilikini Eetae iloyiotiak, oyiote, eewuo, nyoo ejo eewuo, enkiroroto ai wenino. Eh, kiponu aitoki aboriki naa ashe oleng tenkaraki oltung'ani oji Ole Munke oigero mbukui ormaasai amu egira ashuku naa kayieu tanaa kidimayu tinikinyorrikiki nikintayu tena rishata oloip lang entoki nikinteng'enie inkera ang inkopa. Itokini sii aata entoki naji inkala. Ore inkala naa ninye eji mchongoano. Ore mchongoano te kimaasai naa keji inkala. Naa keetae inkala naa kelimuni ake entoki amu ata oltung'ani oti naa ekiliki expressions apa itaini aalimu naa keya ake nimor oladuo tung'ani kake meeta naa enatiu amu inkala. Ata olayioni liminteu ashu naa imir toonkala naa eh, kwa mfano mayiolo tanaa eh, kaanyorrikino peyie aitayu nabo eh, eh, emputa taa kayieu taa naikilikuan intae peyie eh, mputuputu toonkala iyie eji sayokiyok niyooki dash emputa eh, nitokini aata ajo sinanu piintoki apuku tinewueji eh, tinikipuku toonkala nikiata loyiote oyiote eewuo ainyoo ijo eewuo kayieu taa nikiwolikiki amu kagira aing'uraa kaing'uraa nena majibu inyi ainyoo ijo eewuo neji enkiroroto ai wenino neji ambulesia entolikioki ajo nyoo answer ambois homework taa aishorita ntae ambois ainyoo apa ambois oyiote eewuo ejo mukumuk epuo idialo sorry ejo rokirok epuo idialo nejo mukumuk eponu enaalo oyiote eewuo ipi nabaa piitotonie enkashe kirkoris enkoriong oyiote eewuo ipi nabaa piitotonie enetotonie tito nayok ore nena naa keji loyiotia naa inkilikuanu nikiwolikini Ore pee kipuku teine wueji neetae kulie tokitin sidain naaji mukumuk. Ore mukumuk naa e create oltung'ani e joke. Ore pee create joke nemeyieuni nikueni. Neaku king'urari ajo ng'ae naidim atigirayu oleng. Ore nena naa nkiguraritin e atua aji nena. Keya ninye nelotu oltung'ani nesira toonkuruon niko inji piing'urari oltung'ani okweni asioki naa keetae tine wueji. Eh, naa ore tenkukuo naa keetae levels. Eh, eetae enkukuo naa ore pee eetae enkaji ormoti loonkik, eh, eetae naing'ola lasho, eetae isinkila, eetae enkaji oombenek, eetae enkaji oonkabobok, eh, nilepi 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 mputa ajo kaa nabo natong'oro teine nikipuku tine wueji naa ore nena naa ndalaritin e atua aji nena nkito dalaritin e atua aji nena naa tiatua aji apa sii kitum isinkoliotin eetae isinkoliotin oopaasha amu eetae ewoko eh, ewoko naa ore teoko naa ayiolo naarri ewoko eh, neetae enkijuka eh, etii naarri osinkolio onyor eh, nkayiok aatarany. Nejo mpapa lai nyoo oshi kimbarie nemeeta enkolong e mambili namatii. Ore tenda kop ang nauni enkano neji atii tai emashini olari natii tai enkolong orpanga natii tookishoi netii enkolong naronishoi basi neendelea nejia. Nkineji ainei olekoyo naanya nkae ramiram enya ntepes. Yaani eetae apa nena tokitin. Basi ore piipuku tine wueji neetae isinkolioitin laijo enkijuka, eetae ewoko, ore tidialo ewoko neetae enkijuka ajo sinanu piilo aitereu neetae isinkolioitin aa loonkaatini naa kinosuni enkatini. Eetae apa enkatini famous oleng olarinkoi. Eh, enkatini olarinkoi peer olapa ayioni naa kalotu ainosaki intae nena atini tenaa iyieu. Kajo apa ora interested naa tenidimayu nikimbung'a pee kinger kuna tokitin pee kintarasaki ishoritin naaponu. Ore tidialo enkatini naa keetae sii apa aitoki amu ore enkatini naa keji netii apa nikirukoki oltung'ani ajoki hoo netii ena atini. Eetae apa enkatini orkonoi wenkitejo. eh, toolooyiolo ji naa ore apa amu ore enkitejo naa keji inekitejo neji orkonoi leng'ojine naa ore ena atini orkonoi wenkitejo ore apa orkonoi naa keyauni enaa mfano keeta apa ninye enkitanyanyukoto ormodai ore enkitejo naa ing'en Neeta apa enkitejo ng'otonye, neeta orkonoi ng'otonye. Neeku keeta nkishu irkono, olekonoi neeta enkitejo. So eetae apa nena tokitin naa ore nena tokitin naa nenking'asia oleng naa kiloikinoi apa kuna, kiloikino apa aapuo shoo. Ore epoito shoo naa keji ake enkolong taata ele ng'ojine. Enkolong e nekitejo. Eetae sii enkatini olmurrani oshomo nelo apong'ori egira asuj irkulikae naa ketii ake entaanyuaki nejoki taa irkulikae ekipik imbenek enkoitoi piiyiolou enikiima. Nelo aimin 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 omeshomo ajo sii nanu nelo ainepu enkang natii oldonyio. Nejo alo nening'oo inkishu elepishoi teipa amu ore naa elepishoi naa keetae ilasho amu kegeluni ilasho peelepi. Metaa nelepisho intomonok otinakata. Nelo ake ele murrani nejo, ashomshomo apake ormurrani le Nkilengo piro omashomo aning'oo kiti muje ai eipoti, ou kiti muje, ou kiti muje. Naa ina paitayio skiza eh, loonkishu aata skiza laitayio lenkiteng naa ore ele skiza naa kelelek oleng naa tiniyieu ninye nipik tina kata ake piitum atoning'o ina meloni enkiteng metaa ore pekiwoshokini naa enkiteng ening'i tiniyieu naa mbung'a ake ngero enkarna skiza ngero skiza tine amu kadol ake tina kata ngero skiza ore piinger skiza nipik 98 43 601 ngero ake enkarna skiza ehe ngero 98 ninger 43 ninger 601 nirewaki 811 ore ake piirewaki naa ekilikini ning'amu naa keeku ore pekiwoshokini naa nkarn oonkishu atolimuo teine negira aru ore peekitumoki ashom dukuya aidipa amu adolta erishata ang ajo eshomo eetae inewueji onkaatini naa ore kuna atini naa keeta apa enkatini mbaa uni naiteng'en inkera Ore enedukuya naa ninye apa literature, ninye apa literature ndio ilikuwa fasihi. Teine wueji kinosakini enkatini ninteru ayau image, unaleta taswira, niyau apik indamunot. Ore taata ena fasihi nikigira aisum te sukuul eyakaki apa iyiook amu nkaatini nimigero, ninye eji fasihi simulizi, oral literature, ninye ena naagira aiteng'en. Naa toning'o maatoliki, ore inakata naa ntirring'ang'a negira pookin neeku ele tung'ani ake ogira ainosu ninye ake ening'i nemenyae apa enkatini dama ore pinyanya enkatini naa keetae enkirukoto ajo kimin inkishu neme taadii apa inkishu naimin keji peemipuopuo ake aisubaa te shoo kiponu aendelea alotu aitoki ainosaki enkalo yare oonkaatini onena apa naasi tenkop ormaasai Episode edukuya ina. Kaaji enkarna Julius Olekuyioni. Tanaa itishipakine, like that page. Ore piindip, tusuja ina page, tijing'a eneng'ueji ajo sinanu piilo aitereu e YouTube, tisira orkilikuai tanaa itishipakine ena rishata. Kishukunye enkolong e Jumapili alotu aiteng'en enkalo yare enkishui apa aa ninye eji nkopa terishata oloip lang. Ashe kimayian Enkai. Naa tinitii ine wueji. Niata enkatini sidai oleng nining'ito ajo keishaa nening irmaasai, kaisho ena rishata pee kinosu lelo omon nkopa pee kinteng'en eishoi e taata eniking'uaa. Kara nanu olairukoni kanyor Yesu naa kayiolo ajo kaloito keper kake ara ormaasani. Nteng'ena nkera inono pee meimin amu ore orng'ejep naa oletipat oleng. Ore enkulupuoni naa enetipat, ore orinka naa enetipat, ore teshumata pookin enetipat tiniyiolo Enkai. Ashe enkewarie sidai, manototo Jumapili nalotu aitoki areu dukuya aaliki nkopa. Kaaji enkarna ai? Julius Olekuyioni. Kimayian Enkai enkewarie sidai natii emayianata Olaitoriani. Ashe.